Hello, my people. How una dey? Hope say una dey fine. Nothing wey Musa no go see o. Una see this house. Una see as this man take enter inside. Person go build house. Go say, "Ah, I get protector for house, so nobody fit enter." Who tell you? Make una see. I go put this video. This video na 3 in 1. Make una see the way wey this man take enter inside here, enter inside house. If maybe some money dey inside, gold, e go pack everything. Person go say, "Ah, who come enter inside house?" Dem no break door, dem no break window. Make una see the way wey dem take dey enter. Na so, una see as e take enter. The other one, my people, make una see the way wey, ah, no, something dey happen for inside. The other one wey una go still watch, my people, the way wey e be say dem take put drug for inside wetin dem dey call, I think na generator, inside here. The way wey dem take put something for inside, na new one o, na new one. I just dey see so. I go put all the video for una. Una watch am one by one. Na three video. I put all of them together so that make una for watch am, make una dey see. Even go reach food wey dem say, "Help me bring am come." My brother, my sister, hey, hey, before you bring am come, make sure say you open am o, you see am with your kro kro eye o. Na your present dem for dey tie am, otherwise you go enter one chance. Nowadays, no trust anybody o. This thing wey una just dey see so, na new one. Dem dey put something for inside. Ah! Nothing wey person no go see. As I see this video, I need to bring am come so that those people wey be say e dey help people dey bring something come, make una open una eye well well. Una bye bye o, make I put am for una, make una watch. Help me to love and like and share for me. God bless you as you do. Una bye bye for now. One, two, three, four, five. How many? Five. Enter now. Enter, dey enter, enter. Dey take, dey enter, dey enter. Doc, you be kuni se kwa na kunu na. Doc dey go work now. Enter, enter. Take yours, dey see by. No be him dey enter. Ya bụ ezigbo onye oshi. Dey enter, ihe bụ obodo nga. Dawe ebe ahụ. Confirm. With all the carefulness, oh. Confirm. Ah, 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 ah. Confirm. Mikpuo isi gị abago. Careful na abago na. Dimkpa niile aba n'ebe a, careful. Ọ bịa mechakwa ya, ọ kwaghachikwa m. Kwaghachikwa the thing. Then, kedu ka Because somebody told me this, bịakwanụ yesterday, na-akwa the thing, ka nwa na o nwere ebe na the thing. Akwa na-emeghe emeghe ma kitchen. Ebe ọ batagoro n'ebe ọ Which means, which means na ọ gụkwakwara nke kitchen. Locked, wepụ the key. Which means na nke kitchen na o mekwara ya. Ihe egosi anyị otu isi ba kitchen. I'm sure you did this as well. Enya. Lepụtakwa, Ngwa ngwa, lepụtakwa. lepụta. Ha? Ịrụchago ọrụ. Come out. Chere, ọ rụchago ọrụ ya na ka ọ lepụtazi. Alright. Danga, danga. Neighbor, wetin come put you for this kind? Mba, bụkwa nta ka o ji were. Onye a bụ ezigbo onye oshi. Stress and everything. Ya a criminal. Oh, yeah. Set am back. Set am Put am back. back. Hey, you sabi? Can you imagine? Ihe mmadụ na o nwere ihe e mere. Can you imagine? You sabi? Hey! And the key leading to that door, ọ kpakapụ gị. The key leading to that door, ọ kpakapụ gị. Madam.